veiletna takah na suan le khakte pen minam dangte gam luah ding ci hi. Halleluiah. Hih banga i hoih het lo taka maw, khatkhatte ciang a UPC mi hi na, tawmcik nuamsa le, tawmcik a tate pil le, tawmcik a daupai in hi le pen pawl dang khawngah suak in ah cih khawngah, Jesu nungzui pen a tawp dongah a zuih lo mi i tam peuhmah e. Tua hi cianga tua banga Jesu nung i zuih tawntung nak lai le pen hih thuciam pen tangthumna thuciam hong kem suk in ah, na veiletna takah pen na suan le na khakte in pen gamdang mite hih leitang luah ding hi ci-in ah hong kamciam ahih manin ah, hih tawh kisai in ah Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, Thukhente a lian 3 a neu 12 pan 30na kikal ah zong sau sim pen in ah, tua sungah i mu thei a, siamualte, Daniel-te, Solomon-te cih bang maw, siamualte cih bangin ah, David-te cih bangin ah, a minthang bangbang hi khol lo ahi zongin ah, ama thu a na at kiukiauna pen Ehud kici in ah, hih Ehud pen Lai Siangtho sungah, Thukhente a lian 3 a neu 12 pan 30na kikal ah i mu a. Tua ciangin ah, a tangthu dang bel ki-at nawn lo in ah, a hiang a min cih zeuhzeuh khawng pen Lai Siangtho sungah ken zong ka et et ciangin ah, Khang Tangthu Masa a lian 7 a neu 10na le Khang Tangthu Masa a lian 8 a neu 6na, a min cih ciang maw hih, banga i min simna cih ciang khawngah bel a min mu in ah, ahi zongin ah ama i tangthu taktak pen hih Ehud pen bangzah takin upna le kiginna le kalsuan nopna, sepkhiat nopna maw, ngaihtak ngaihsutna tang zaisakin om zo hiam cih leh, hih Ehud pen i Israel mite kum 40 nang Topa tung pan, Pasian tung pan thusim khat ka ngah hi, nang hong gen ding thusim khat nei ing ci-in ah gen in ah tua khit ciang aman zong kumpipa in zong amah a cing teng pen pusuaksak mang, kumpipa a cing teng pen pusuaksak mang in, ngimna, lupna, sawmna, ngimna kician nei lo hi zenzen leng a tawh. Tua ahi a pen khawng hong kilaksak in hi leh, amah pen that kik ziau hi cih pen thei ding ahi pen, a yang a sih le sih cia a mipite a ding a lainat taka a kuan khia ngam ahih manin ah, va kuan in ah tua ciangin ah i kumpipa khan sung a va lut ciang a kumpipa pen a votna khan cin ah, innkhum zang nuai a votna khan cin ah, tua nuai a kumpipa na na om dan ahi ve. Tua ciang a kumpipa zong a pai phei a leh, Ehud pen a pai phei a leh kumpipa mu ziau in tua ciang aman pau pen lo in that ziau dan ahi ve. That ziau in tua ciang a hih mong kumpipa pen thahoih mahmah ci hi a, a Lai Siangtho sung ah zong thahoih mahmah in ah, amah pen thau mahmah ci ciang a, tua hang a khual um sa ai tam ci khawng ua pen. In ah, tua pen va that phei ziau in ah, a thau luai ciang a, a pen ta sung dok zo nawn lo in tua ciang a pai tawh lusiat. A lusiat khit ciang a, Ehud in kong teng kah saisai. A that khit ciang a kumpipa si ta hi ci a, a theih ciang a kong teng kah saisai in ciang a pualam pan ma pusuak. Pusuak in tua ciang a, kumpipa a cingte pen lut. A lut ciang a kong kikal lai ciang a, tua ciang aman, koi lai ni, kumpipa awng hawh i tam ci maw, a Lai Siangtho sung ah awng hawh i tam, awng hawh hi ding kha maw, hih bang a a sung lam pan hong kal pen awng hawh hi ding ci tawh ding kha lai. Tua ciang a a tawh khat, a neih khat om in ah, a tawh khat tawh hong hong in ah, a hon ciang a kumpipa na na si den hi lam. A na sih ciang a, a cingte heh lua. Heh cih taka heh ciang a tua a heh hang a lah Ehud pen saupi tak ma Ephraim mual tung dong a na tangko ta aman. A nungta Pasian in Moab kumpite i gam ah, Moab gam kumpite i khut sungah hong koih hi. A nungta Pasian in na galpa uh i khut sungah hong koih hi ci-a na awng to ziahziah e. In a thupi ka sak pen aman hih Ehud in pen a nungta Pasian in gal a zawh ciangin pen aman bang a, a lungdamna mangngilh pek loin Topa nambat khatna pia hi. Halleluiah. Halleluiah. In a gal zo hang, na galpa uh zo hang, na galpa uh ci-in a mipite tha pia in a, na galpa uh zo hang ci-in a. Tua khit ciangin a hong zui un, Jordan ah gal va pang ni ci-in a. Hong zui un, kei hong zui un ci ngiat e. En vision nei a, en tupna sawmna ngimna i neih pek pen mi sawl, mi sawlsawl ding ci pen i ngah bek lo e. En tupna sawmna ngimna i neih pek ei kuan khit ding, kei hong zui bawk i ci ngam ding thupi hi. Halleluiah. In a hih Ehud in pen kei hong zui un, pai un. Gal va pang ni ci-in a, Jordan gun pang tawh teng ah gal pang ding a, a lawmte zong amau zui in a gal va pang uh. Tua ciang a Moab kumpite galkap a siam mahmah 10,000 hong pai ci ve. 10,000 gal lo ding a, na sa lo gal lo ding a hong pai uh ciang a, Ehud pen thahat in gal hang in khat zong suak ka sak vet lo ci hi. Tua ni a kipatin pen Israel kumpi pen kum 80 khol vel Ehud hangin a gam suahtakna ngah hi. Halleluiah. In a hih bang ngimna, tupna, sawmna, ngimna i neih theih nadingin a, i buk munte i khan theih nadingin a, ei mahmah in, ma pang a ei mahmah in, innkuan sung maw, nupite hi leh innkuan sung maw, i pawlpi sung maw, kei hangin bang phattuamna om ding a hiam, khat bek mah tawh, kei hangin a ka tate bang suak thei ding ci-in a, i ngaihsut a vision i neih a, tantan a kei muhna ah Sawltak a lian 9 a neu 36 pan 43na kikal sungah Dorka i nuntakna kigen hi na. Hih Dorka pen amah pen a hau a pil a siam a hoih ci tuan lo. Amah i nuntakna a thangah hoih mahmah dan pen eite zong cinna kinei khol lo, siamna kivakna tuamtuam zong kinei khol lo hi na. Amah zong pen amah i a nuntakna pen a kigenna bangmah om lo ahi zongin ah Dorka pen a tawntumin a hoihin gamta in mizawngte hehpih hi ci-in ah a Lai Siangtho sungah kigen ahi ve. Tua hi ciangin hih Dorka nuntakna pen i et tak ciangin ah amah pen mizawngte it ngiat in ah Pasian in a piak khutsiamna mah tawh dena Sia Khup in a gen, pianpih talent mate, pianpih siamna khutsiamna nei in ah aman hih a khutsiamna tawh i Joppa khua a khuapih mite khong puan khong khuih khuihsak in a khong a maw a lungsim hoih ngiat ci a tawntunga a hoih a gamta in ah mizawng daipamte pemtate meigongte khong it mahmah dan ahi ve aman. Tua pen tua dan a na a sep laitaka amah si au au e. A cina in hong si au au in ken ngaihsun e aw. Hih Dorka nuntakna ka ngaihsut ciangin ah ei zong Pasian na i sep nop mahmah laitak ma i pan nop mahmah laitak a i lungsim i pum i kha i neihsate i piak nop mahmah laitaka pen haksatna kituak thei lua hi cin pen hih Dorka nuntakna mu ing. Tua ahih manin ah hih Dorka in pen bangci hiam cih leh aman pen mi khong a puan khong khuih khuihsak ahih ciangin min it lua e, min it lua in ah tua ciangin a cina in hong sih ciangin Joppa khua thu um mite in pen Lida khua le Joppa khua pen a kinai dan ahi ve. Kigamla lo ci-in ah a kinai dan ahi ve. Tua thu um mite in pen Peter pen Lida khua om hi va sam un ci-in ah Peter Lida khua a om pen va sam uh. Tua ciang Peter zong manmawh taka a samte mah tawh hong ton khawm in ah tua ciangin ah inn a tun ciangin ah ei lam bang hi leh sidelh teng hi lo diam mate in ah a inn vuah mi in mi sidelh teng na kap ngeingai in tua a sidelh ten pen Peter kiangah aw Peter, i Dorka in pen a nuntak lai-a hih ka puan sung silhte khawng uh, ka puan tung silhte khawng uh khuihsak hi pen cin lak ziahziah e. Aw Peter, ka it mahmah uh, Dorka in hong sihsan hi ci-in kap ziahziah uh. Peter kah ziahziah uh, kap ziahziah uh ahih ciangin Peter zong khukdin in thu ngen e. Peter zong hong khukdin in ah thu ngen in ah Tabitha aw tho in a cih leh Dorka pen a mit hong hak ziau ci. A mit hong hak ziau in ah a mit hong hak to in ah hong halh ci ni maw. Hong tei in ah tua ciangin Peter in pen kaitho to in ah Joppa khua thu um mite hi ta leh sidelh khempeuhte kiangah tua Dorka pen a hing tanga Peter in va ap. A ap ciangin hih Joppa khua mi khempeuhte in pen lamdang sa lua. Hih nu Pasian, hihte Pasian updan pen a man taktak hi ding ci-in ah mi thu um lo mi tampi takin zong pen Joppa khua revival hong tung hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I pilna i siamna a thugen siamin pang ta kei leng, a lasa siamin pang ta kei leng, a minthangin pang ta kei leng, i sepna i bawlna i company khawngah citakin lungsim hoihin om leng pen eite hanga mite in khuavak a mu thei lua hi ci-in ah teci hong pang ing. Halleluiah. Halleluiah. In ah hih Dorka nuntakna pen ka et ciang tha ngah mahmah e ken. Tha ngah mahmah in amah pen a tawntunga gam a hoih a gamta ci ziau in ah bangmah dang zong gen lo. Tua pen mite in it mahmah in amah a sih cianga tua banga thu piang in tua ciang Peter in hingsak kik in tua khit ciang a khuapih mite khempeuh in ah amau khua, Joppa khua om mi khempeuh in pen Pasian muh lawh in, Pasian theih lawh in, Pasian up lawh ci ahih manin ah i nuntaknate sungah i hih theihna ciatciat in ah hoihna, kam hoihna, kam hoih ahi zong mah tawh, thu hoih lam ahi zongin ah, lungsim puak zia lam ahi zongin ah i hahkat tawntung dingin ah hih Dorka nuntakna mu thei i hih manin ah, nupi khat ciangin zong Dorka nuntakna etteh a i nuntak kim theih ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua, hih khit ciangin ah Paunak a lian 31 a neu 30na i en kik ding a, in ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Halleluiah. Topa a zahtak numei pen a phattak ahi hi ci-in ah ei nupite bang, a diakdiakin in ah ei bek, ei khawng i siattat a le ei bek a tai hi loin innkuan bup ci mai ni. Hih i tate khawng zong ei i tat dandan ah hong tai e. In ah no bang na ci dih uam thei lo kei bang. Nidang a ka pianthak ma, ka pianthak ma ka gamtat dandan ah ka tate in hong zui e. In ah Sia Suan in nidang a thugen khat ka ciapteh velvel. No om dandan a na tate hong om ding. No om dandan na na tate uh pau ding, no na san uh le na tate uh nong sang ding cia ci. No na san uh le na tate nong sang ding a cih pen man ka sa mahmah a. I taten pen ei om dandan a ong om ahih manin ah khat veivei ciang a thanem ding khawngin ka kithawi ciang, aw, kei thanem leng ka tate zong thanem ding a, ka innkuanpih in Pasian mu lo ding a cih khawng ka ngaihsut ciangin pen i ka khasiat suaksuak zel ci ni maw. In ah min bangah i a tawntunga kah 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 cin ah kah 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 dih hi zaw e, i nuntakna Pasian thu, Pasian deih banga om lo zaw i cianga maw, i khasiat suaksuak e. Pasian deih banga om lo in ei pen kuamah kimawhsakna hi tuan lo maw. La khawng sa liang pen i la khawng dawng nih dawng thum pai ta, kuamah kuamah revival nai lo. I la la pai pai ei la i khuak zong tung nai mahmah lo. Ken na sa lua. Inn khawng a hoih tak kiapin Lai Siangtho khawng a sim hin inn khawng a revival hi leng i biakinn i tun lim kilamlam thei pah dia cin i la khawng tam veipipi kipal kha liang a i paipai hanga kua mahmah i sungtawng revival revive theih mahmah lo i cia kei ka khasiat suaksuak cih dan hi inah. Inah i tatna i hekna khempeuh pen na khat peuhpeuh i kitelsiam ding a thupi mahmah a, Khristian nuntakna i cih pen kitelsiamna le lungduaina le itna i neih loh peuhmah a koimah a mui bun ngei lo ding maw. Itna tawh kalsuana mi telsiamna mate, ei bang mi, ei bang dana mi om khin den lo ding cih pen i lungsim a vom tawntung ding le khatte puanlen khatte puanlen vet lo cih om dih in ngaihsun tawntung leng pen itna i neih loh peuhmah in ah pen Pasian mai le i mailam nawt thei lo ding hi hang cinah itna mah bulphuh tangtang ni cinah a kigen i hi a. Hih ahi zongin Pasian a zahtak numei in phattak hi cinah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, Hannah pen ken Lai Siangtho sungah hih a tate mah tawh, Pasian mi zat nono a, a kaikhawmte khawng ngaihsun kawikawi in ah ahi zong ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut ciangin pen, hih Hannah pen Pasian aman a guallelh mana Pasian a zong na hi lo. Ama i nuntakna, Hannah nuntakna en leng Samuel masa a lian 1 pan 12na kikal sungah Hannah in Pasian sungah a lametna a koihzia, Pasian a upzia, Pasian a muanzia, Pasian hanga a sep ngamziate pen kilang hi. Halleluiah. Inah hih Hannah nuntakna pen amah pen mi i zi kik mah tawh Elkanah in zi nih nei inah Peninnah le Hannah ahi ve. Peninnah in ta hong nei inah Hannah in a neih loh cianga aman ta a deih luat mana a kap hi lo ahi ve. Hannah pen a tangthu sim suksuk leng. Inah amah pen Pasian a zahtak mi, Pasian a zahtak mahmah mi, biakna a pelh ngei vet lo. Si loh khawngah bang thu bang la zat ta kei leh thungena a pai toto den numei khat ahi ve. Tua ih cianga tua banga gamta ih cianga Pasian tungah thu ngen, Topa aw, ta nong piak leh a tawntungin, a khang tawntungin nangmah hong pia kik ning cinah thu na na ngen ahi ve. Tua cianga thu a nget cianga Pasian in pia inah amah kap kei ci ni. Inah en a kah ciang cih dan, Hannah phunphun cih dan cianga kithei in, ahi zongah amah Pasian min tawh a na kalsuan nop mahmah ahihnate pen hih Lai Siangtho sungah i mu a. Inah, aman Jesu sungah a lametna koih lua hi ve hih Hannah in. Pasian in that thei a, hong laksak thei a, Pasian in hong hausak thei a, hong zawngsak thei a, Pasian in hong niamsak thei a, hong domto thei hi cih pen tel lua ih cianga Samuel nihna, Samuel masa a lian 2na bup sung sim leng pen Hannah pen Jesu sungah a kidin, Jesu sungah a lametna a koih luatna pen kimu ahi ve hih Samuel nihna, Samuel masa a lian 2na sungah maw. Inah Hannah in pen Pasian zahtak mahmah inah, Pasian kiangah Topa aw, ta nong piak le pen nangmah hong pia kik ding hing ci ahih maninah Pasian pen lungkim lua. Pasian lungkim lua ih cianga tanu nih le ta pasal thum piak beh lai. Inah Samuel pen a piak cianga, bang cia amah Pasian lungtuak lua ih cianga Pasian lung i tuak naknak le pen Pasian pen ei lamah zaza hong pang hi. Halleluiah. Pasian pen, banga kei bang ka nuntakna, ka teci pan nok hong gen pak le. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi ci ve a lai in. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi a cih pen Topa sungah maw, Pasian in hong ompihna tel lua leng maw, i lungdam lua in kinuinui in, banga kei bang ka nasepna pau zong a siam hi lo napi in ka nget bangbang hong pia ci ni. Tua pen i a man ka gen maw, ka nget bangbang pia in, ken August kha 31 ni ka last day di cia makaite ka gen cianga makaite in pen, tun nai nih le lang ta ni sim ang ciahsak e. Tua pen ken gen tuan lo, amau va pai leng zong kei pen Kau Thang Ta Thang ban nang nasepnate khong nasepna hi lopi cin a pan neu hi cia bil cia cia di khong kilh ziauziau in tua pen tua dana ong taitaisak in kei hi a lai limlim meng lai khong a ong koih ngei vet lo in tua ciang i ong ciah tun tua ka laikhak zawh bang ong ciahsak pahpah cih danin ka gennopna Topa sungah thu ngenngen in hi leng Topan i vai pen ei a ciangciang di tavuan ong la lua hi cih pen teci ong pang hing. Halleluiah. Topa en i muan ngam loh man bekbek e, muang leng Topa sungah kinga leng pen aman ei tungah nang sem lua, ei tavuan ong la zo lua, eite ciangciang a ding pen aman baihsa lua hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Hannah in pen a nuntaknate sungah Topa aw ta nong piak leh nangmah a khang tawntungin ong pia ding hing ci-in ah Samuel pen a khang tawntungin ah na pia in ah tua khit ciangin ah aman pen Hannah in pen a khasiatna khawng mate ei nupite bang hi leng i khasiatna khawng mun tuam gam tuam a gen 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 tua pen kigen thei ci ni. Kigen thei in ahi zonga i gen taktak ding pen i khasiatna i lungkhamna pen Topa kiangah i gen zawk ding ahi ve. Halleluiah. Mite tungah gengen lo a banga khat vei nia nu nuam i lasak. Topa na thei na thuak natna, Topa na thei na thuak gimna ci ve. Topan pen i thuak gimna na khempeuh mu. Pasian in pen i gamtatna, i sung, i puai, i tumna pen Kha Siangtho in hong mu hi. Halleluiah. Pasian pen ei a kikhem thei ding hi dek lo i nuntaknate sungah Pasian pen i khemkhak ding pen zong lauhuai ka sa mahmah a. Inah Pasian pen Late nambat 75 tang 7na ah mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak pen thukhenpa Topa hi ci-in ah. Tua khit ciangin ah Isaiah 45 a neu 7na, keimah in khuavak le khuamial ka piangsak a, a phanate le a sianate ka piangsak a, ahi hih nate khempeuh a bawlpa keimah Topa ka hi hi a ci hi. Ci-in ah tua khit ciangin ah hih Samuel masa sungah zong Topa in that a, Topa in hingsak a, Topa in domto a, Topa in niamkhiat hi ci-in ah i tatna khempeuh pen Pasian in hong mu ahi ve. I tatna khempeuh Pasian in hong mu ahih cianga khem theih ding hi lo. Amah, aman ei hong mu ahih cianga Pasian i khem leh, Kha Siangtho i khem leh pen ei tungah mawhna lian mahmah in ah Lai Siangtho sungah Kha Siangtho khem nupa zong i mu a mate. Sawltak a lian 5na sungah zong Anania le Safira te nupa in ah Kha Siangtho khem in ah Peter mai-ah tuksuk pai ve. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho nung a zui nupa ngiat ma Kha Siangtho a nung a zui zong pen Lai Siangtho sungah Aquila le Priscilla te nupa in ah Kha Siangtho Pasian thu na mang mahmah in ah a nupa un na kithutuak mahmah ahih manin ah Kha Siangtho pen ei khem theih dek ding hi lo in ah Pasian in pen i tat i hekna hong mu. Kei bang hi danin la lai ngei. Gentehna in haksatna mate, motor accident, motor accident mi khawng mu leng i a ol pen ci pak ni maw, i gentehna ding motor accident mi khawng mu leng a motor sia vet lo in a mi si cih zong om. Tua ciang a motor sia mahmah in set cip in ah a yang a mi bangmah cip vet lo, themcik zong liam vet lo cih zong om ahi ve. Ken tua pen maw kei khan yu chet ah ci mai ni, kei Pasian ka upna ci ni, Pasian sungah ka lametna pen na khempeuh pen a thu a la tawh hong pai in Pasian in hih pen nang tuah ding mun ciang sena Pasian in tel lua. Tua na telna, na haksatna, na lungkhamna tung pana Hannah banga mi simmawh, mi bawlsiatna tung pan, mi kosiatna tung pana Pasian a zuan thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I haksatnate panin Pasian sungah tha la dih hi hang. Halleluiah. I haksatnate pen gengen lo in ah, mite tungah gengen lo ding in ah, Pasian sungah thu ngen in ah, thu ngen ngiungeu in thu ngen leng pen Pasian in tel lua, i lungsim i pua, i sung i pua pen Pasian in hong tel mahmah ahih manin ah Pasian in pen i thungetna bangbang in ah Pasian in a gah tampi takin hong musak ding hi ci-in ah kei ka lametna hi in ah, in ah tua khit ciangin ah hih Hannah nuntakna pen amah pen Pasian sungah kipia mahmah, thu ngen, a ta zong hoih taka khoi ci ni, a ta zong hoih taka khoi in ah a innkuanpihte biakna tau pia dingin, meihal biakna pia dingin a pai ciang zong aman nusia ngam lo mate, hoih takin siamual pen hoih takin khang cingsak in ah, nawi khawng hoih takin pia in ah, tua khit ciangin ah nikten puansilh khawng zong hoih takin guan in ah, patausak vet lo in ah a innkuanpihte Pasian bia dingin a pai ciangin zong Elkanah in zong telsiam mahmah, Elkanah zong itna a nei mi khat hi in ah, telsiam mahmah in ah, tua khit ciangin ah aman a khan cin ciangin pen Siampi Eli kiangah ap ahi ve hih siamual pen. Siampi Eli kiangah ap in ah, Siampi Eli khut sungah khangtosak ahih manin siamual pen Pasian in nak zat mahmah hi. Eite zong Pasian in a zat dan pen siamual, Lai Siangtho sungah i sim ciangin ah Samuel Samuel masa sungbup le Samuel nihna sungbup i sim ciangin ah Samuel nuntakna Pasian in a zatna maw taw, a dam sung tawntung Israel mite a dinga thu khen. Tua khit ciangin ah Israel mite a dinga makai sem, siampi sem maw, kamsang zong ngah lai. In ah Pasian in pen nak zat mahmah hi ve, amau hun lai-a, Samuel-te hun lai khawngah Pasian aw zak ding pen baih vet lo. Pasian aw zak ding pen baih vet lo ahih cianga, Aaron-te na tawm khawngin zong milim a biakna uh pen, Pasian aw pen siampi ahi uh hanga Pasian aw zak ding baih lo. Tua ahih cianga Aaron, Samuel in pen Pasian aw za zel, Pasian in hopih zel, a kalsuan dan ding, a lampai dan ding, a maban ding pen Pasian in ho zel. Tua tungtawna thupha va pia zel in ah, David-te khawng sathau va nilh in ah, kumpi ahi dinga sathau va nilh in ah, tua khit ciangin ah, Saul-te khawng kumpi a suak dingin sathau va nilh ahi ve. Hih Samuel nuntakna pen i ngaihsut ciangin ah, nakpi takin Pasian in zang mahmah in ah, tua a hang pen kankan leng, Samuel pen Pasian in a zat mahmahna tangthu i kankan ciangin ah pen, a nu in Pasian na zahtak mahmah hi. Halleluiah. Eite in zong pen i tate, a kuamah tek kideihsak hang mate, a kei a kipat ka zuih zawh loh thu tampi tak om hi. Tuate pen i tate pilna siamna a ngah nading uh ahi zongin ah, kha sungah thuklut taka na a sep theih nading uh ahi zongin ah, en pen, bangcia i tate khawng pen, thungetna no na za ngei ta om thei lo, kei bang ka zak ciang za zel in i gen bel gen khia tuan lo maw, a hiang za zel mi in thunget lakna cih khawngah, i zak cianga pen, ko pen ka tate uh Pasian a dingin, Pasian lamah a kipiak theih nading, ahih kei leh Pasian mizat ahi thei dingin cih khawnga i kamsiam ahi tam, ahih kei leh i kamsiam maw, min citah cia a ci maimai maw, ahih kei leh a lunggulh ngiat a a ci maw, a lunggulh ngiat a i ci i hih leh pen bel kitangtungsak de ve mate. Ina a hianga min citah cia i cih le i cih loh zong tel mel lo a, a gen pongpong maw, min pulak tah cia a gen pongpong maw, thei lo. Tua dan hi napi in a hiang tan 10 khong ong to ina gong thu khong ong kah to in hi leh pen bangcia leitung lamah siavuan lai, engineer lai, NGO ah khasum tam cin. I ta teng a pil teng pen Pasian lamah pia nawn loin a tan 10 ong zo lo, maban a nei lo teng pen Lai Siangtho sangah kahsak huaihuai e. Kahsak huaihuai. Kahsak huaihuai in leh tattat e maw, tua hi dan tawh bel. Hi dan tawh bel Pasian maipha mu lo ding e en. Pasian pen kikhem thei ngiat lo ahih cianga i cih taktak le zong cih taktak ding, i ap taktak le zong ap taktak ding, thu khong i nget taktak le zong ngen taktak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I tate i ap le zong ap takpi ding. Topa aw, nang a ding hong zatsak in i cih le zong ci takpi ding, zong ap takpi ding. Pastor a sem ding i deih le zong i tate ap takpi ding. En Kawlgam khong bangah kitua ci in, tua cia ki-ap in i tate, kei bang Zangkong kum 7 vilvel sung om in, ei pawl tawh ei pawl lo tawh in thunget khong a hum sial khong a kipaipai ci ni. Mi na ki-om phot ahih ciang, mi na ki-om ahih cianga amau i tat dandan a kita in hum sial khong kipai in thungen khong tua dan tenpih in ka ta Pasian in mi zat nading cih khong a kitenpih pen a hiang tan 10 khong bata 6 khong gong thu in bata 5 khong gong thu in bata 4 khong gong thu le pen leitung lam bekbek a paisak mangin Lai Siangtho lam a kah lo in Lai Siangtho sangah ka kahna bang vua, Lai Siangtho sang ka kahna bang vua min a cian kong loh cian sa ciang tet da ci e maw? A cian kong loh cian sa ciang tet da cin. Pasian a it man hi lo lua cih pen maban nei a kisak loh man. Tua ahih cianga Pasian thu pen en nuai khiatin leitung thu pen lamto gawp ahih cianga ei pen kisanglap ngei lo ding e. A masa pen Pasian liansak dih hiang. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i nuntaknate sungah Jesu lian belsak ding hi. Halleluiah. Ina hih Samuel nuntakna Pasian in hih zahtaka a zat nadingin a nu pen Pasian mi mahmah ina thu na ngen ngaungau ahih maninah, Hannah bang i bat theih nadinah nupiten zong i hanciam dia, i sapengten a paunak buah bang na ci hiam cih leh, pastor-te sanginah i pianna nu pen ei a ding manpha zaw pekpek hi na cinah, a gennopna buah pastor-te pen bangmah hi lo a ci nuam hi vet lo. Pastor-te pen bangmah hi kei a ci hi lo inah, pianna nu, i nuten pen i neu tunga kipat mate, ei i tate hong suak masasa pen laidal bang hi leh hih gelh loh bangmah a kigelh nai vet lo ei ve, i tate khuak sungah i tate bangmah a kigelh nai vet lo pen ei pau dandana hong pau ding, en Pasian i it le hong it ding, en biakna khong i thudon kei le i tate in thudon lo ding. Tua dandana i tate hong pai, hong khangto uh ahih cianga i tate pen nute dandana ta hi cia a gen nuam lo sia zaw hi inah, nute pen thupi mahmah hi cinah, lawhcing nu, tapil tasiamte khawng a kigen cianginah kua ahia a nu cinah a nu le a pa i ngaihsutna a pattah ziate pen kikan tangtang ahih maninah, eite in zong pen i tate mawk koih lo a, mawk koih cihna hi lo inah, i zuih ding ka deih maw, i zuih ding i deih ci ni, i veka i zuih ding i deih hinah, America tungbuang mate, America tungbuang, America Pasian thu zong nambat khatna koih ding, i laite zong hahkat ding, ahi zonga biakpiaknate pen pelh sawm tuan vet lo ding hi hang. Halleluiah. Biakpiakna masasak den ding ahi zonginah, lai phih ding a tam mahmah le zong biakinn pai ding, tua khit ciang lai en ding kici dinah, kihanthawn dinah, i tate pen Pasian sung bekbekah khangtosak ding. I tate Pasian sungah khangtosak leng pen ei sin khamkham kul nawn lo, ong lian le pen kum 15 ciang hoihtaka makaih a, Lai Siangtho khawng tawh makaih a, biakinn na tun den nak le Pasian service sung khempeuh ah, biakinn sungah service a kineih khempeuh khangno hunte ah i tate thudon loin mundangah i paipai le pen i tate lam a pialpialsak, a pialpialsak i hih maninah, khangno hun ci loinah, board hun ci loinah, pawlpi hun, nupi hun ci loinah, pawlpi hun ci loinah, i veka biakpiakna a om nak le pen i tate kai luailuai mai a i paina pen i tate Jesu sungah i phutna hi. Halleluiah. Tua ahih maninah nupite, ei gamtat bangbanginah i tate ang gamta ahih maninah, i tate i masuan theih nadinah, i tate i lawhcinsak theih nadinah, pilna siamna ahi zonginah, kha thupha a ngah nadingun ahi zonginah, nute tung tampi tak kingai inah, nute in thungetna mah tawh i tate panpih ciat ni cinah, tuni hih bangteng tawh a kihanthawn hi hang. Topan i genna a hoihsunte thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei le. Manpha taktak ei mate, Nu Vung Boih tungtawninah Topa kammal, Topa kiang panin a kammal danin kem bang ka za a, Pasian thu pen a gen dan gen zitzit in mate, Pasian thu simin ah a lungtang tungah gelh ngiat inah man, gen dan pen gen zitzit thei inah hih bang thu manphate gen